Ar an lína níos tá Anton ó Coileáin Príomhoifigeach Feidhmiúcháin Gael Linn. Anton fáilte go dtí an chláir? Gur míle agus Darren. Okay, Anton tá réimse leathan oibre ar bun na gaibh an Gael Linn agus tuigim go bhfuil si bheith ceiliúr ar brethla mhór im líon ar freisin. Sula léiríonn muid faoin obair mó a dhéanann sibh sa lá atá nniuán. A bhís leat acu thuirtear éistóirí faoi stair Gael Linn agus bhí conas a dathraí cuasaí libh ó nám ina bunaíodh sibh go dtí an lá atá nniuán le a thug. Well, tuairtí mé faoi, támuid ag ceiliúra 65 bliain ar monathe im líana, so sa 93 a tháinig grúpa daoine le chéile agus gur an smaoinemh acu gur raibh gá le gníomh raidiceach ar watheile sin réige. Insla chéigetí hí méid áirithe cinál díomá agus frustrachas maidir leis an aspadalchan cín ó thaobh an stáitste agus an Gaeltacht ag dul ar chúl agus gan éon bhairc a bheith ar an Gaeilge sa saol comhaimseire go háiríonn na carracha agus na Baltimóra. So an smaoinemh bhí ag an grúpa beag daoine sin ná, ba bhéitadís airgid a cruniú go bhéitadís féin cúpla gníomh fónta a dhéanamh agus an smaoinemh bhí acu ná linse nó pools chur ar bon agus is as sin a tháinig Gael Linn agus leis an airgid hill na linse sin hí Gael Linn ábalta I scéimena go leor a chur siúil agus sampla bháin ná áirichlinn an démar hí ar aithíostíomhna sampla eile ná na sconáin go léir a bhíine Gael Linn ar ná smise éire agus síorse agus abracéireann ins na pictarlanna ach an sin bhí na scéimena eile agin san na Gaeltachtaí agus in san réimse éideachais. So sin an cúlre atá agin agus tá ahrú go leor tagathe ar an chláir oibre inimeach na mblianta ach tá muid dílis don mission mar deartha. Sula léiríonn muid faoin obair mó dhéanann sibh slá atá nniuán. Bhí sibh aitheanta go mór ó amháin blianta fadó hin nach raibh ó thaobh na holaí bingo nach raibh? Bhí go deavan dúirt mé gur leis na linse nó na pools thosaigh go Linn amach ach thug Gael Linn faoi deara an sin go raibh pictarlíní ag dúna agus go raibh deis an sin beidir clifí bingo chur ar siúil mar go raibh an tóir ag daoine ar a lehéid go háirthe na 1960. So ag pointe bháin hí timpel 57 Pictarlín háart ar bhleatlia ins na brúchfailte agus bhíoh bingo fiúin áireachtáil faoin tua bhíoh na gníomhairí ag boga ó bhaile go baile I sligach agus líotrum agus áitena agus iad ag heagraíochta bingo. So cinse, fuinte airgid a bhí an sin freisin agus bhí mar sitse mar hampla in fionrairc agus I gabrach agus I grumlan. So, cancer go móra tííochta agus bhí an rathair sin mar gnó Linn. Bhí trí cínig éh maiile léan rah? Well, bhí ar a laiad sinna cín mhóra agus ag pointe bháin bhí an deluxe ar Fried Camden agin agus bhí plananí rudí mór dhéanamh lei sin ach dúiltaí barda sachat lia ag an am fiú an ísacht airgid thuirt nó rain nó aondaine so deis intach a bhéchán don Gaeilge bheith sin lá anad I lá bháile ach mar ní raibh torth ar a gceann sin so bhí ar Gael Linn fáil réile ag pointe aigen, Okay, just kind faoin obair smó dhéanann sibh slá atá nniuán. Tá sibh mar ceann eagraíocht Gaeilge níos nach bhfuil agus muointhe ag foras na Gaeilge agus tá sibh mar eagraíocht ile ar an freisin nach bhfuil? Tá, well Dan bhí Gael Linn I gcónaí mar eagraíocht ile éireann agus beagnach an chéad lá bhí efig agin ó thuaí agus tá efig in ard wacha agus tá trúr efigach ag obair an sin I gcónaí. So agus tá cistíochta bon tá is féidir le daoine go fóil takeú le Gael Linn le beidir cranachar mísúla bhíon ar siúla agin agus freisin bíon scríbcártaí de scratch cards mar a bhíon ag na cranachar agsúla. So tá sé sinnargíal ar bhean trochadó chunde agus tá siad ar fáil I siopi agus a lehéid sin. Ach no, so le fidir de ceist, tá Gael Linn ina chean eagraíocht agus tá trí réimse oibre
I gestan sin kenna wainaku ag éri sausachur bhúna na Gaeilge na scoilena hui agus has an daracan ag plé leis an Gaeilge do Guine fásta ag fécinn le breis cuasaí chur faoil agus ag bratú chaideán na gúrsaí agus mar sinse agus an trí réimse ná scéimena chun a úsáid agus labhairt na Gaeilge chochan cíd sa scoilena agus sin rudí nós sí spórtaí Gael Linn féilte pelle féilte cuirim síansa skléip an commórta sa bhíon agin do galtaí ins na Gael-choláistí an dá levéil. So tá bhuiid anna gnoch mar hiá leis an trí réimse ebre sin. Tá simime gom go háirthe obair áirithe dhéanaan sibh. Chun caint faoin na cláisí saora atá gaibh agus an obair dhéanaan sibh a gcuitin le daoine óige las muid an scoil ar dús. Bhís nach rá dún chunsá gáir libh lo? Well, I láthar na huire tá gá choláiste saoirí agin agus mar hálíonn is i núnála tá dá ceannaú I maithrótaí agus an cineile níos fuideó hui ag bon an inver agus tá an ra an dá choláiste sin bíon tinrih braláidir ó bblion go blion. So tá bhfuil ag plé le choláiste saoirí ó na níide ag seascatí daríire agus is tahi intaché mar hiige much goléir Príomhoifigeach agus tá raman a goleor an is féadlo dal go dtí na Gaeltachtaí agsúla agus is deasan rud é sin freisin go mbeidh siad ábalta na canamintí agsúla a bhlaise ach tá mar sem an ra na choláiste gine agus bíon tinrih ard ón scoláirí I dúsgart éireann agus is maithlinn sin eicáh. Tá an ceann in maithrótaí a gaibh le blianta fada nach bhfuil? Oh, tá sé sin an le tahadégan blion yeah. Is cuimhin am a bheith ar léint séras sa canta agus hé mé gotí cláistí saoir eile ag muid á gorta corca freisin agus cuimhin am na cláist na scoirí ó maithrótaí bhí fómhór acu as túisgart éireann bhí sé simú, you know. Ó héobh daoine fásta ásta luí tú an sin go bhfuil rangan a ghfuil go bhfuil agus luí tú an croncóir atá go bhfuil freisin. Conasá gáirí libh le daoine ásta freisin? Well, daoine fásta táid ag chur cuasaí ar fáil an seo ar shráid an dáma agus is féidir le daoine chlárú le haid gear chuasa ar leathan go Raidió ar sé seachtaí agus bhí chur teachtasteach beidir gá ihe sa teachtain ó lehéid sin. So tá rathir sin go háirthe daoine bhín I géirí cabhrú le páistí leis an obair bhaile nó daoine bhín I géirí dul an cíine ó héamh cuasaí éideachais nó cuasaí fostíochta nó díreach bhaile le spéis mar tá cean den rangan a gine tá sé I ggur glán tasaitheoirí so daoine beidir a bheith ag teachtasteach a chéann agus tíochas go raibh siad a géirí an cultúr a bhlaise. So is féad linne daoine et lachasteach nach bhfuil focail acu agus gin siad san cuasa speisialta, yeah. Tá sibh aithinte go mór maria léir nach bhfuil sa látá an de bhar na rangan a ghilga do daoine fásta tá bhfuil nach bhfuil. Tá agus fiú an dearach daoine caiime cuasa go Linn dhéanamh chun feabhsa chuma chus Gaeilge. Is anna é agus cuasa Gaeilge go banúsach ag daoine. Fuoi mar a bhíoh rud agus na Gaeltachtaí fad an nuair a bhíon scéim 3V. Muintir na Gaeltachta thugadtí na Ghael-Linns ar na scoláirí a bhíoh ag fannacht le 3V. Sin scéim eile go raibh anna rathair ar trocha éigen blian, but yes, so sin mar bhíon, yeah. Níl lán ceisna eile fá go hAntoine bheith muid an cainte fá lán am. Ní agus réimse nach rámar a cainte churbe faoin á cuasaí ceoil agus chun ar an rás I sin an cé ceiste atá gom tá lipéid ceol a gcuir freisin nach bhfuil? Tá agus tá clú agus cáil ar na hirfidí go háirithe Seán ó Riada Seos Fuhéni, Nicholas Tobin, Kathleen Maud, agus fiúin clanad agus Scarabray is seoda each in her fad, sa chartlan ceoil agus tu go muid anna aradóibh agus bíon tá fáil I gcónaí ar
na sean teidil agus na leatanta seo tá siad ar fáil freisin go diciteach so féidir daoine íslódáil dhéanamh agus ceannach ar lín agus in héitin ar fáil. So caiimiid boga leis an aimseir. Agus an bhfuil si fós ag síniú grúpaí nó ar an hen nua? Tá cén sé dearfa le cúpla bliana an Lúnasa bhí Gráine Holland agin agus sin grúpa dar benam Gatehouse agus tá Gatehouse sa studio ríis agus an grúpa téada tá siad de Gael Linn agus iad ag bartú siúint eile go lua. So tá an lipéad beobachach. Ja, just chun caint a ríis faoin lipéad tá gaibh. Is cuimhin caint agus éisteach le bhain óg as fáideá lé roint waith blianta ó hen. Ní cuimhin a tanam agus cuimhin greibh si go híntaach ag cána ar an seanós. Agus dúirt siad lom ag an am go raibh sualachaí albumm Gaeilge a dhéanamh libh. An lista go Kirby nó bhfuil éon ceoltóirí agus aránithe speisialta eile a síonthe goibh? Tá mé hir smíanamh céimhheach a gceist an sin agad seans gur mréad ní istín bhí gceist ní mé chénte agus tá go gúil mréad ag chur fuhí I gan mara le blianta fada ach ní léonrad ní dóilm ar an lipéad a gcuine. Simúil tan áráníocht ar an seanós imethe rai ó neart go neart agus fecinn tú sin in san rathadíon ar chomórtas banóir de cheannaí riada ó bblion go blion agus tá sé fashionanta bíon an halaláin agus tá tradiisiún sin slán ach bhí am áire an sin it's na níidir Craigetí agus Seascatí nach rá an meas cin agus go rá an Coileáin go gailfí réimse den tradiisiún ach táarm go rá leidí Gael-Linn agus Germany eile an sin leis an tradiisiúna chuineála gimacht. Ein téim. Tá mór réimse oibre eile luí tú freisin nach bhfuil sé sin takeíochta bhúnan na Gaeilge a scolann na téire. Chun tá gáilimh? Well, sin an réimse ibre is túlánaí ar fad nuair a swiníonn tú an líon scalinna sa tír thuí agus has chéad levéil agus dara levéil agus an sin hasíonn tú caint ar na téexláir na scrúdaithe na silabis agus iliúint búnseoirí agus ile. So ní lonine ach agras an a bheag agus tá bailfóine a bháin ag plé leis an réimse sin ar fad. So tá teoran leis an méid. Ach an rud is suntasaí atá buna gin an sin ile an thuúir ná go bhfuil gréasán á hógáil as an nua agin mar haciíocht de bhúnseoirí Gaeilge. Bhíoch cóna múnseoirí Gaeilge an ar feadh beidir troch éigen blian ach an sin leis an ahrú ins na heagraíochtaí tháinig deire le cóna múnseoirí agus ó hinine le níl éon fórum ag múnseoirí chun teach le chéile agus rudí garmú a phlé ó hih teagas na Gaeilge. So tá tús á chur leis an agriocht leis an béasán nua sin agus tá sulagin go mé sé seolta é mí na saona na bliana seo. Tá na céimena tosaí blacathe agus táid anháasta go bhfuil daoine sásta teacht ar bord agus aontaíonn gachéon duine go bhfuil géargá le struchtúr takeíochta mar sin. Swin of an boy sin. Hula mé daoine ag gearán le roinnt blianta nua scuil an Gaeilge don air teis ró éasca do dhaoine ógus sa látá nuan agus iad déanamh cuairtíos ar picture agus le héad. An 18 sibh gcuil an tábhar ró éasca do dhaoine ógus sa látá nuan? Eintín go devan agus bheith cuideanna ar son go mbeadh an cuasa eile go cuasa litríochta mas maile go háirithe I ggur daltaí ar a bí an Gaeilge an teanga bhaile nó an teanga in bhfuil siad ag fáil go déideachais so tí héin mar thugtar so na daoine sin tá tanna Gaeilge acha agus in á riire níl dúchláán ar bith in na scrúdaithe dóibh, níl éon sásamh in sa scrúdaithe. So sin acma go gá freastal ortha. Tá lehéid a dhéanamh inis tarlóigh sé don teasta sóisiúach agus tá muidir géirí go dárlóch sé chomá ar ag leibhéil na hardteiste méireachta. Maidir leis na gnátháltaí túairs faoin scrúdú, is tóil líne gur botúna bhí an
dat son géid den a marken a runne skillne kommersaide. Nuair atá an scrúdú jírithe se picú go féidir an takes a chud a glanbheor. Tá trína ceir bliana ag daltaí leis an scéal a chud a glanbheor agus an sin scéal féin, is mis seán a brion tá cónaí orm i gabrach tá mé 8 díis agus a reigló. Agus má thugann siad an spiel i gceart ar an lá, cai siad na marcanna áil, agus ní chéíonn sin gohfuil gaige ar a déilecha. So sin ag level amháin, agus an level eile tá an cuasa éirithe chód tannaí sin nach bhfuil níonach a bitán. Fadó, sta lumsa gur raibh an ardteist ar nós mar a bheith céim olscaile sa lá tanniuhán, sin mar a bhíoh sé, má hen tú siar, 10 bliana hin. Ach anis, tá sé ag level roiisiil ar fad. So ní chéilíonn sé tada inis má dearn tú gohfuil A nó B ag dalta sa gaige ag an ardteist. Ní bheadh siad ábalta a lán acu córá siimplí a dhéanamh, agus is mór an fiala sin. An sílan tú digan an tar idicus Richard Bruton agus an roiin idicus i gcuitin ag go gafar an gweigad an ardteist nó don mail trail ar leid a ahrú? Ní déirhin go bhfuil mór an chuach ag an ara féin agus lena cheart na húirtó tá réimse an a leathan le freistal leis an technolíocht agus an olscoilíocht agus gachilrod. Ach tá an príomhoifigeach ar an ólas faoi agus sin Harold Hislop agus in san túrisk cin bhliana ag a siúd an nura leg sé bhéir ar na feibine, dúirt sé níl level an teagisk sásúil i géad an ard den rangana agus tá géirgáil rud a dhéanamh. Well, is maithan rud bhfuil feib athanta ach ní leor sin is gáin éis doling lec agus réiteach áil agus an téindram go féidir sin iad ná an rain iad féin agus ní léir dom gúil sin arsúl fuil láthair agus sin cuid an obair ag lehéidí Gael Linn I bheith ag stochracht agus ag tahant agus ag Taring George agus ag súl go dtiocfaí fios ar an scéal ach casan na roiigh sin go máil foréir. Bei sé ionach má ahraíonn an roiin idicus an bail trail an ardteist ónas go meach sé níos dúchlánach a ríise nó? Yeah, well, is cap mag I héh mar a hasan sé agus níl fucking eile ar, yeah. Okay, chun teachgadí deir an agaibh hAntoine, beidir go bhfuil níos ólas a bhhail de chumach freisin. Tá sé bheith 65 bliana ar an bhód am lína. Chuna sa bhfuil sé bheith ceilóra bhór brethlá am lína? Well, an príomhfud ná an obair chineála gimocht ar an chaidán ard a bhí an agan gcónaí agus chur leis a chu héh ceiliúr agus comóra bhí teach le chéile an IS agin hís I gCorcaigh, mar is I gCorcaigh hála an chéad criniú nuair a ghlacu an cinenne Gael Linn chur ar bon. Agus bhí ihe mhór cheoil an sin agus príomh na híthe ná Seán O'Shea duine tá lúte le lipéad ceoil Gael Linn le fada an lá. Ach bhí irfidí den chéad sco idir óga agus éasta agus bhain daoine ardtainmh go deogas. An éonú eile bearta don amatá fágus a bhíon an plan eile? Well, ní léon ceiliúir nó comóra tá muid ag líosteach ar an obair agus stréimhse anna gnóchan is an fór mar go mbíonn na scéimeanna scaile go léir ag tosnú as an nua agus scéim nar deise an leirtear ná Gael bhratach is scéim réasúnta nua tá Gael Linn agus tá muid ag géirí sinna leathan amach agus is siúrá agus credim tegen na hústin rein edgus gur hug siad le déanaí Johntas breise dúine de €50,000 chun Gael bhratach a chur chun cín. So is cabhar agus ahananta sé sin agus tá muid buíoch so sin scéal má freisin. An éon rud eile nar luí tú HAntoine a bhhaid as an lá?
No, sílim tá rudháin eile gin ó héh múna gaige sin a bhfuil Feidhmiúcháin scaile agin agus bech chuirmach ag na múnseoir agus a lán scoláirí ar sin den áirteist tá Feidhmiúcháin agin dar teidil dréimre agus tagann sé amach sé thuaire sa bblion. So tá rud éagsúil ó éon téacsleabhar eile mar ní sé scríofa fós. Scríoftar an téacsleabhar i gcaitheamh na scail bbliana. Tá cílíonn sé sin go bhfuil an tábhar chundáta nuair a héon gach agrán amach. So bíon agrán agus bíon ábhar ar líne agus bíon CD dá leis mar char don bhúnseoir chun clústiscint agus olbhú don bhéiltrí agus ile. So sin dréimre don áirteist agus an sin don san idir bhliain tá splank agin is irish canal an bhríomhar agus tá muid ag fáil takeíocht ó cag hiige sin agus tá gcuine tá lé leis an teasta sóisiúch an sin tá ceile tá irish eile. So tá trí irish sinamláin agus is le rangan iad agus iad ar fáil ó Gael Linn, yeah.